Rai yang shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni mungkan poi daw nhtoi masat laban hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga htan tsun na matu, daram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum, chyeju shakawn nngai re. Dai ni anhte laban nawku daw jau lam hta ndai bat gaw, mungkan poi daw nhtoi masat laban mu rai, sakse hkam ai ni, shakawn mahkawn su lu shang lawm ai ni hpe mu ai shaloi myit hta grai pyaw ai, myit hta grai kabu ai. Dai ni sumsing na Karai Kasang gaw gade mi kabu nga taw, dai ni anhte nawku daw jau ai lam gaw, Karai Kasang man hta hkang pru ai shagu hkungga re na sai, ngu kam ai. Dai ni gaw mungkan poi daw nhtoi masat laban re, anhte a matu grai hkrak grai kaja ai chyeju dum poi rai nga ai. Ya dai ni anhte chyeju dum poi gaw awa sat, awu sat, bainam sat, dai ni gaw anu wa ni, nga kawng hkying mi bang ga, wa kawng masum, joi masum mali tsa ram bang ga, dai gaw chyeju shakawn poi rai nga. Kaja wa chyeju dum poi ajet gaw ndai poi daw rai nga. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe yubak ngarai kaw na hkye hkrang la ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe hpung hpung kawng ntsa hta si hkam ya ai. Karai Kasang a chyeju majaw anhte gaw shi a kasha hpe dat dat ya na, anhte hkye hkrang la hkrum ai, ngu hpe anhte myit yu sumru yu nna, kaja wa na, Karai Kasang e, nang gaw nye ntsa mai kaja la ndai wa, nang gaw nye ntsa nde wa, mai kaja la ai, ngu hpe myit dum nna, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte poi daw hkam la ai nhtoi mung rai nga mali ai re. Anhte ga shaka dingsa prat kaw yu ai shaloi, Israela amyu masha ni gaw Egutu mung hta shaning 430 ning mayam yam ai. Shaloi Israela amyu masha ni hkrap ngoi ai nsen hpe Karai Kasang na sai. Shaloi Karai Kasang gaw i, o, shanhte a kaji kawa ni hpe ga sadi jaw tawn da ai hpe dum wa ai majaw, Mawshe hpe e hkye hkrang la na matu, shaga shapraw la na matu, Karai Kasang gaw Mawshe hpe lata la nna chye lang ai. Shaloi, Hparao a lata kaw na lawt na shana, Egutu mung kaw na pru wa na shana hta shanhte a baw galaw ma ta, ngu ai shaloi, Shalai wa poi shanhte galaw ma ai. Dai gaw, anhte gaw 430 ning tup Egutu mung hta, Satan a kata hta, Egutu mung ngu ai gaw Satan hpe pung sawng ai rai nga i, ningsin, manu mana n hkru n shawp ai, Israela Ju amyu ni hpe zingri zingrat ai, mayam yam kau ai ni rai nga. Shaloi Karai Kasang gaw n yu lu wa hkrap ngoi hkrap ngoi nsen hpe na ai majaw, Mawshe hpe dat na shaga shapraw ai. Shaloi Israela amyu masha ni gaw, anhte gaw dai ni kaw nna, dai na kaw nna mayam dat na lawt sai. Anhte gaw dai ni kaw nna gaw, anhte a kaji kawa ni hpe Karai Kasang ga n dat nga ai, promised land ngu ai, lagat jahku hte nga chyu ing ai, ga de anhte hpe wa shangun sa re, nga na, shanhte grai kabu gara ai hte, shanhte gaw Shalai wa poi galaw ai. Dai ni ga shaka ningnan pat hta bai wa yu ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu anhte hpe wudang ntsa hta si hkam sai. Anhte matu n ngwi n gri, zingri zingrat hkrum nna, anhte matu wudang ntsa hta hkye sai. Shi a hpu la ai san seng chyoi pra sai de, anhte hpe kashin ya sai. Dai majaw dai ni gaw anhte Karai Kasang kasha tai lu sai, sumsing de seng ai sali wunli hkam la sai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hpe anhte bai myit dum nna, poi daw galaw lam, lusha ai lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu mung shi a sape marai 12 hpe poi daw shanan jaw ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu ai. Ndai labau shara kaba rai nga ai, ndai Yehoshaphat ngu ai wa tsun ai gaw, Madu Yesu Hkristu chye ai shani hta, masha 70,000 du wa ai, ngu hpe chye lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw dai zawn zingri zingrat hkrum tim, anhte a matu yubak ngarai kaw nna hkye hkrang shaw la ai gaw anhte matu re, ngu hpe anhte ni chyeju dum na matu grai ahkyak nga re law. Rai yang gaw, anhte Karai Kasang hkrung ai mungga hpe shawng nnan hti nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la ga. 1 Korinhtu laika daw kaba 11, daw kaji 24 kaw na 25 hpe hti na nngai. 1 Korinhtu laika daw kaba 11, daw kaji 24. Madu Yesu gaw ap kau hkrum ai shana e muk la nna, shakawn ngut jang, ahkyep aleng nhtawm, ndai gaw nanhte a matu mara ni a hkum rai nga li ai, ngai hpe adum nga na matu, ndai a galaw mu, ngu nna htet da ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe anhte ni myit dum na matu, anhte poi daw galaw ai lam rai nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe anhte n dum n mai. Madu Yesu Hkristu ngu wa gaw anhte hpe yubak ngarai kaw na hkye hkrang la ai wa, Madu Yesu Hkristu ngu wa gaw anhte hpe Satan a lata kaw na shaw la wa re. Dai majaw anhte Madu Yesu Hkristu hpe dum nga na matu anhte galaw re ai. Dai hte maren shana she sha ngu jang, dai gawm hpe mu shi la nhtawm, ndai gawm gaw nye a sai hta gaw da ai ga shaka ningnan rai nga ai. Ndai gawm gaw nye a sai hta gaw da ai ga shaka ningnan re ai. Nanhte nanhte galoi mung lu yang e hpe adum nga na matu ndai a galaw mu, nga na Madu Yesu Hkristu hpe da lam re. Ndai poi daw gaw galoi du hkra galaw ra na rai ta? Second coming of Jesus Christ. Tahkyin Yesu Hkristu dutiya achyin chyaw la chye. Madu Yesu Hkristu lahkawng lang bai yu wa ahkying aten du hkra, ndai poi daw gaw anhte galaw nga ra na re ai. Ya mungkan hta e nawku hpung law law nga ai. Nkau mi gaw hkinjit pung pang na nawku daw jau ni nga, nkau mi gaw dung na nawku daw jau ni nga, nkau mi gaw n dung ai. Nkau mi gaw marawn jahtau na nawku daw jau ni nga, nkau mi gaw marawn jahtau na nawku n daw jau ni nga, nkau mi gaw simsa ai hku na, le pung zat amyu myu hku na nawku daw jau nga. Nkau mi gaw dai hku n re ai. They are different, but same in Christ. Mungkan ntsa hta nawku hpung ni gaw amyu myu law htam ai rai timung, same in Christ. Hkristu hta anhte maren sha re ai. Gara hku maren re, maren sha re ai. Poi daw ngu ai gade ahkyak ai ngu gaw, mungkan kaw na kaba de ai nawku jawng, America kaw na law, America na nawku jawng kaba langai mi kaw na hpaw up sara wa gaw, poi daw hpe bat shagu galaw ai hta, shi a nawku jawng shang wa chyinghka lam kaw, poi daw hpyaw ai, shi na pung kaba galaw tawn da na dai, hpung up sara kaba wa gaw, akyu hpyi shaman tawn da, poi daw muk jahkrat tawn da na, nawku jawng sa ai shawa masha ni gaw bat shagu, dai gaw poi daw hpe atsawm sha hkam la ma ai. Wa ai shaloi dum nta, nawku jawng n lu sa ai ni matu, pa se du hkra htuk wa nna nan, poi daw dum nta de la wa ai, dai gaw poi daw hpe manu shadan ai lam i, dai hpung up sara kaba wa hkam la ai lam rai nga ai. Nkau mi gaw poi daw hpe bat mi hta kalang jaw, bat shagu jaw ai ni nga ai. Nkau mi gaw shata mi hta kalang mi jaw ai ni nga ai. Yak hkak ai ni gaw shata masum hta kalang, shing n rai shata kru hta kalang jaw ai ni nga ai. Dai ni anhte hkalup hpung kata kaw gaw shata mi hta kalang, n shut n shai bat htama bat i, bat langai ngu nna bat laban hta poi daw jaw ai re ai, nkau mi bat shagu jaw ai. Poi daw ngu gaw Madu Yesu Hkristu hpe bai myit dum na matu, anhte galaw ai lam re ai. Ya nanhte pyi hte n lawm nga ma tawng, tsawra grai dum wa rai nga, sumla sa yu le, grai dum wa rai nga, tabung yu yu ga le nga. Shat dai n re, dum jang, tinang na sumsawng na tabung hpe yu ayi, ni tsawra wa, grai she tsawm mat sai hka e. Myu ga du jang ning rai wa baw re hka nga, pyi bai n tsen na hpung bai hkan sat, na sumsaw wa hte nang hkrum jang na tabung naw yu ra ni, n yu ra sai gaw, hkaw hta de hpung pyi hkra, di na tinang na tsawra wa hte teng nga n re ni. Ga, ningnu e, ya ngai America sa wa sana yawng a jang, ning wa nang hkam ja lam atsawm sadi u law, ra gaw du jang sadi dung u lu nga, sa maw wa hte hpaw rai ta, madu jan gaw madu wa hpe dum sai, dum jang hpaw yu wa ta, tabung hpe yu ai. Tabung ni gaw yu ngut chyalu re jang gaw, ap dik n byin jang gaw, ning wa, du sai ni, tabung sa ya yu, tabung yu yu ga, tabung yu, nye madu wa grai she tsawm mat nga, nga dum shagu hpaw yu wa ta, tabung yu ai. Tinang na madu wa, nta du wa jang, tabung naw yu ra ni, n yu ra sai. Hkaw hta palai, madu wa hpe hpum na she nga law n re, arau rai sai gaw, n yu ra sai. Dai zawn sha, dai ni anhte poi daw hkam la ai ngu gaw, second coming of Jesus Christ. Madu Yesu Hkristu lahkawng lang yu sa na aten du hkra, anhte poi daw sha taw. Madu Yesu Hkristu yu sa wa aten du hkra, ndai anhte poi daw hpe anhte n galaw n mai rai nga ai. Dai ni anhte poi daw hkam la lam gaw, Yesu e, nang nye a matu wudang ntsa hta si hkam ai, nang nye a matu hkye hkrang la ai, ngu nna chyeju dum ai myit masin hte anhte poi daw hpe hkam la ra ai. Ya nkau mi poi daw hkam la yang, sa shut ahkrap dung nga nga. Karai Kasang e, ngai hpe mara raw ya rit, ngai masha num masha la shut kau ni e, mi shawng shingni sha lung seng dut shut, masha wa hpe n jaw nga ngu dut nna, am su kau ni e nga na, poi daw mara sa raw la, dai wa poi daw sha la hpaw byin a ta? Shi hkum dik hpe n dinglik yu ai, hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut ai lam n nga, hpaw byin a ta? Dai poi daw sha a marang e, shi a asak hkrun lam hta su ju nga wa, Chyum laika hta mung i dinglik nna sha yu nga tsun ai. Poi daw ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham ai wa chyu sha, anhte poi daw hpe mai hkam la ai. Ya nkau mi hkalup, hkashin hkalup hkam la chyawm bu nga ma ai. Lahpai roi, lahpai roi, lahpai roi gaw chai, နှစ်ချင်းခံပလိုက်။ နှစ်ချင်းခံ တစ်ခါတည်း ပေးစားပလိုက်မယ်။ ဟာ ကြားလား မကြားဘူး တစ်ခါတည်း ဘုံပြန်။ Hkalup hkam la gaw, nawku jawng gaw tang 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 tang, keyboard hte mawng nga gaw, sa hkringran gaw bai. Kaja wa shi gaw Yesu hpe lu na hkalup hkam ai n rai nga ai. Dai lahpai roi hpe ra na hkalup hkam ai. Dai maran kaw hpe ra na hkalup hkam ai. Rai tim shi dai num hpe lu la sai hpang kaw na gaw shi poi daw sit ngu za raw gaw, dai anu hpe abe pak myung, abe pak kau dat, htawng myung, htawng kau dat, nawku jawng sa myung sa, nta kaw, shanhte a Karai hpe gaw hpai bang wa, atsin gaw galaw wa, dai ni gaw poi daw n mai hkam ra. Kaja wa nan tinang a myit masin kraw lawang mahkra kaw nna, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham ai, ngai yubak arai kaw na lawt sai, Karai Kasang a kasha tai lu sai. Ndai muk gaw, Yesu a hkumhkrawng hpe pung sawng ai, nye a matu za kau ai hkumhkrang re, ngu nna chyeju dum ai myit hte sha na matu re. Ndai sai a majaw, nye a yubak yawng tsai mat wa, Karai Kasang kasha tai lu ai. Ndai sai a majaw, Yesu Hkristu si hkam ai majaw, ngu hpe myit dum nna, anhte poi daw hpe sha ai lam rai nga ai. Chyum ga langai hpe matut na hti mayu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 6, daw kaji 54 hpe hti na nngai. Nye a shan sha nna nye a asai lu ai wa gaw, htani htana asak lu la ai. Dai wa hpe mung hpang jahtum a nhtoi hta ngai sharawt la na we ai. 50 ai. Kaning rai nme law, nye a shan gaw tengman ai sha hpa rai li ai. Nye a asak mung tengman ai lu hpa rai li ai. Nye a shan sha nna nye a asai lu ai wa gaw, ngai hta rawng nga ai, nga nna, dai hku tsun ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam mung, tengman ai lu hpa Madu Yesu Hkristu a sai, tengman ai sha hpa Madu Yesu Hkristu a asak muk hpe anhte sha re yang, Yesu mung anhte kaw rawng na, anhte mung Karai Kasang hta rawng na, dai wa hpe Karai Kasang lata hte magra tawn da wa, jum da wa hpe, kadai mung gare la lu na n rai, gade mung kashun la lu na n rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, dai Madu Yesu Hkristu hta nga jang, anhte hpe kadai hpe man lu kashun la ai, dai muk hpe sha wa, dai sai hpe lu ai wa e, gaw anhte ni gaw htani htana asak lu ai, kawsi hpang gara n hkrum ai lam, Chyum laika hta ndai zawn tsun tawn da nga re. Dai majaw, dai ni anhte poi daw hkam la lam gaw, Hkristu hpe myit dum nga na matu, anhte galaw re. Ya dai ni nkau mi poi daw nga jang gaw, nkau mi gaw grai paw wa zawn re ni nga e. Teng nga jang gaw, nkau mi gaw Yesu hpe dum ai nga na hpalap seng hkan ai ma poi daw galaw ni nga ma ai. Poi daw ngu gaw, ga shadawn le hpalap lu nga yang, ndai gaw Yesu a sai hpe bungsawng na e, Yesu nye a matu hkye hkrang la wa. Htaw gaw nan pya hpai dan dan na Yesu a hkumhkrang hpe bungsawng na sha kau ai ni nga. Myit yu yang gaw, teng yang gaw paw ai maga de gaw sa e. Rai tim, dai ni anhte gaw poi daw hkam la shaloi, tengman ai hku na, anhte chye hkam la na matu grai ahkyak nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nampat lahkawng hta tinang a hkum hpe, tinang dinglik yu na anhte sha ra ai. Dai ni anhte poi daw hkam la ai, lam gaw hpa majaw hkam la ai, ngu hpe, tinang na hkum hpe, tinang hkam la na grai ahkyak ai. 1 Korinhtu laika daw kaba 11, daw kaji gaw 27 hpe hti na nngai. Dai rai nna, kadai rai timung, n ging n dan ai hte, dai Madu a muk sha nna gawm lu n yang gaw, dai Madu a hkum hte asai hpe shut kau da wu ai. Dai rai nna, kadai wa rai timung, tinang hkum hpe san dinglik yu nhtawm, dai muk hta sha u ga, dai gawm hta na mung lu u ga, tinang na hkum hpe tinang san dinglik yu nna, dai muk hpe sha ra ai, dai gawm hta na anhte lu ra ai. Dai majaw, tinang na hkum hpe tinang atsawm sha san dinglik yu ga, n san dinglik ai rai yang, anhte ni ndai poi daw hpe n mai hkam la ai. Ya, mungkan kaw na laika ka sara kaba langai mi ka laika ngai hti yu ai. Shi gaw gara hku ka tawn da ta nga yang, masha wa hpe mara n raw ya wa gaw, si jang teng teng ngarai hkrat ai, nga na tsun ai. Rai nga teng nga ai. Hpa majaw nga yang, Yesu Hkristu hpe lu ai masha gaw, masha wa hpe mara n raw ya lu na lam n nga ai. Madu Yesu Hkristu nan pyi anhte hpe mara raw ya ai. Dai zawn anhte mung manam wa mara hpe raw ya ai. Dai majaw Yesu a hpaw tsun ai ga, na nhpu nnau wa hpe pyi nang n tsawra lu yang, Karai Kasang hpe tsawra ngu gaw masu ai re ai da. Na htingbu wa hpe nang mara n raw ya lu yang, Karai Kasang na mara hpe n raw ya lu na re ai. Ndai mungkan ga hta gyit hkang da mada mahkra gaw, sumsing lamu hta gyit hkang da nga ai. Dai majaw anhte poi daw hkam la na rai yang, masha wa na mara hpe anhte baw byin na ta? Forgiveness, hkunlujin, mara raw ya lam, anhte ni nga ra ai. Mara n raw ya, anhte poi daw gara hku mu n mai sa sha ai. Tinang poi daw sha na rai yang, atsawm myit yu, kadai hte galaw hkat tawn da, kadai hte mara n raw ya, atsawm myit yu, jep yu, jep yu na, aw, ngai ndai wa hpe dan nga shut kau nga hka, ngai ndai bat poi daw sha ra sai. Dai majaw ngai shi yawng hpe mara raw ya ra ai, mara dat ya ra ai. Tinang shut da ai rai yang mung, dai wa hpe anhte hpyi nem na she poi daw hpe mai hkam la ai. Ga hkau e, ngai wa shing rai na wa nang hpe shut kau nngai, ngai hpe mara raw ya rit, ngai hpe mara dat ya rit, dai wa mung, mai sa hkau e, ngai na mara hpe raw ya, ngai mung na mara hpe raw ya, nang lahkawng atsawm sha pye pye le le gyit hkang da lam n nga, mara matsing da lam n nga, Hkristu mara raw kau ya sai ngu hpe myit dum na dai hpe raw kau ya, tinang hkum hta asan nga jang, tinang gaw dai poi daw hpe anhte hkam la ra. Yesu pyi ngai hpe mara raw ya, ngai mung gade mara hpe mung n mai matsing ai. Gyit hkang da nna masha wa hpe mara n raw ya na nang dai poi daw hpe sa hkam la jang, n dinglik yu ai re ai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe gara hku ta nga yang, ari jaw wa. Anhte ndai Chyum laika gaw matut matut hti wa yu ai shaloi e, daw kaji 30 hta, dai re ai majaw, nanhte hta law law wa n-gun n ja ai hte ana ahkya hkrum nna, tsawmra wa nsa hkyet mat wa ai, pyi si ai law. Dai ni poi daw hkam la na rai yang, anhte yawng hpa ta, Yesu hpe hkye hkrang la na malu nna, atsawm sha chye na hkawng hkrang ai wa sha mai hkam la ai, mara gyit hkang tawn da nna, jahpu manu mana, tinang na mara raw hkrum sai ngu hpe n chye na, masha wa mara hpe mahkyit hkang tawn da re yang, anhte ndai poi daw hpe n mai hkam la ai. Dai ni dai poi daw hpe hkam la ai wa re yang, n ging n dan ai wa re yang, anhte hpe Karai Kasang gaw ari jaw wa i, n sa hkyet ai ni pyi law wa ai. Dai timung loi loi sha re, masha hpe mara raw kau ya u, Yesu hpe hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham u, Yesu nye a matu wudang ntsa si hkam sai ngu hpe na, atsawm chye na jang, ndai poi daw gaw anhte a matu grai kaja wa poi daw re. Ya sara langai mi, ka da laika ngai hti yu ai. Hpa baw tsun da ta ngu shaloi, ndai poi daw hkam la ai ngu ai gaw, da, mu daw sau bang ai, hpung rang hpan hpung n-gun bai twi la re, nga na tsun ai. Rai nga, dai ni anhte poi daw bai hkam la ai ngu, myit dum ai Karai Kasang hpe grau bai myit dum, Yesu ngai hpe hkye hkrang la sai, Yesu ngai nye a matu wudang ntsa si hkam sai, shi a marang e ngai Karai Kasang kasha tai wa ai ngu hpe anhte poi daw hkam la nna, chyeju dum myit masin hte Karai Kasang hpe aten jaw na kalang ai bai, n-gun la wa shaloi gaw, sasana hta grau nna lan san mu, tinang asak hku na fresh byin wa i. Kalang poi daw hkam la ngu shaloi, oh, ngai ndai bat poi daw hkam la ai, Yesu hpe pyi bai kalang ai bai myit dum aru yu ai. Dai hku na, tinang na hkum hpe tinang n-gun la na, tinang matut na sak hkrung na matu mung rai nga re ai. Tinang ya madu jan madu wa ni, poi daw sha na rang mara matsing da ni nga, dai hku n mai, dai ni kun hku da n ngwi pyaw ai, chyeju n hkam na, dingnye byin wa. Dai majaw poi daw sha na rai yang, ga, ningnu e, nang hpe ngai tsawra nngai, ngai nang hpe shing re na wa, ran re na wa shut kau nngai, ngai hpe mara raw ya rit ngu na, na madu jan hpe shawng tawng ban u. Tinang na madu jan hpe tawng ban na she poi daw shagu n-ga de sit shang u i. Tinang na madu jan hpe tawng ban na sha, na hpa mara raw hkat na she mai shang ai. Ga, ning wa ya hte shani wa de nang, hta num hte singke ntsa jawn hkan nang na wa, ngai nang hpe n re ai hku wa, n tsen kau nngai law, ngai hpe mara raw ya rit, ngu na na madu wa hpe tawng ban u, nan la lahkawng mara raw hkat asan re sai, ahpum re ahpum chyit na nga nna, myit simsa pyaw nna kabu nna, asan rai jang she poi daw shagu hkungga de, anhte sit shang ra nga re. Ya nkau ni kanu kawa ni, ma ni hpe atsawm makau baw maka dat ai lam n nga, ma ni gaw kanu kawa hpe mara matsing, gyit hkang da lam nga, myit dik ai lam n nga, nkau ma ni gaw n ju, n hkru n kaja ka ni lu na kanu kawa ni gaw, hpa baw da, myit dik ai lam n nga majaw, ma ni hpe matsa, mara matsing, dai ni poi daw n mai hkam la ai. Dai majaw, poi daw hkam la na rai yang, tinang hkum hpe tinang shawng san dinglik, hkye hkrang la lam n lu sai, n lu sai, atsawm jep yu. Masha wa kadai hpe mara matsing ta yawng jep yu, dai ngut ai hpang she poi daw hpe hkam la u, asan sha re na, hkam la na grai ahkyak nga re. Ya Amerika mungdan kaw e, hpung nawku jawng kaba dik ai kaw na hpung up sara kaba wa gaw, poi daw jaw ai. Poi daw jaw na, hkyen kama sai shaloi gaw, poi daw muk garan tawn da ngut ai hpang, shi a num kasha ma kaw wa hpe sa shaga la dun la na, taw nawku jawng shingdu de dun mat wa. Shaloi gaw hpung masha ni mau sai, aga, taw ding ni hpung up sara wa hpa baw mana bu wa kun? Ya ndai hpe poi daw muk jahpai tawn dan na shamau da nga sai leng, manit 10 daram nga jang shi kasha hpe dun na pru wa. Dai ni ngai ndai hku galaw ai lam gaw nanhte hpe tsun dan mayu ai. Jahpawt an wa nawku jawng sa wa shaloi, nye a kasha de ga shalaw hkat tawn da ga ai. Nye a kasha hpe ngai mara n raw ya yang, ngai nanhte hpe poi daw jaw na n ging ai. Ndai poi daw hpe ngai hkam la na n ging ai. Ngai nye a kasha de ga law hkat tawn da ai. Nye kasha mung ngai kawa hpe mara matsing tawn da yang, ndai poi daw hpe sha yang, shi chyu shingna byin wa chye ai. Dai majaw, an wa shawng pye le hkra, mara hpyi nyam tawng ban hkat ai. Ya, nye a kasha mara hpe ngai raw kau ya sai. Ngai ndai poi daw hpe mai hkam la sai. Nye kasha mung, nye a mara hpe raw kau ya sai, shi mai hkam la sai. Chyu shingna n byin sai, nga nna, shi a kasha hte atsawm sha pye pye le tawng ban ngut ai hpang e, nawku hpung masha ni she mau mahka mat hkra, n dan e sakse nga ai. Dai ni anhte kaja wa nan tawng ban na, ai poi daw hpe hkam la re yang, anhte a sak hkrung lam hta grau kaja ai masha ni tai wa na, tengman ai poi daw hte bung pre ai ni, anhte tai wa na re, poi daw hkam la ging ai ni tai wa na re. Dai majaw ya nanhte, poi daw hkam la na, hkring na poi daw hkam la na, mara kadai hpe matsing gaw, wa myit, wa myit. Dai wa hpe n lu, hpung lawan n lu sat jang, tinang lawan wan, Karai Kasang e, ngai dai wa hpe mara n lu raw ya kau, shut nngai lu, lawan wan mara yaw, mara raw ai masha gaw hkam kaja wa ai, myi man tsawm wa, hpraw nsam tsawm wa ai, myit masin ni lan san wa, masha wa hpe mara gyit hkang jang, hpa baw byin wa ta? Anhte gaw ana ahkya ni byin wa ai, cancer ni, amyu amyu, twi tu ana ni, bai na me ndai kajawng, hpalap malap si wa baw ni, byin wa ai, dai majaw masha wa hpe mara lawan dik hkra anhte raw kau nna, anhte poi daw hpe hkam la ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nambat masum hta, Hkristu hta si hkra maju jung let anhte nga ra ai. Yaku laika daw kaba 1 daw kaji 12 hta, agung alau hkrum yang shakut sharang ai wa gaw a lu nga ai. Kaning rai nme law, dinglik yu ai hkrum ngut jang, Karai Kasang shi e tsawra ai ni hpe n dat da asak janmau shi lu la na ru ai. Dai ni anhte Hkristu hta si hkra maju jung ra ai. Yesu hpe pyaw jang kamsham, n pyaw jang shingdu tawn kau, dai hku n mai ai. Yesu hpe tinang a myit masin kraw lawang mahkra de kamsham, nye a asak hta Hkristu hpe grau tsawra ai, ngu ai myit masin hte anhte ni bang tawn da ra ai. Ya dai ni nanhte Yesu hpe kamsham, kamsham ai nga, kaja wa asak hte nang Yesu hpe kamsham sat kau na, n kamsham yang shalawt na nga yang, nanhte myit yu mu. E, dai ram gaw n mai na re, n kamsham masu su na hpe kamsham na re, ngu ai myit pyi rawng yang rawng na re i, dai gaw makamsham atu re, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Ya Nigeria mungdan hta byin ai mabyin hpe tsun dan mayu ai. Manu mana Hkristan ni hpe sat zingri, manu mana byin nga ahkying aten hta, asuya ni gaw Hkristan ni marai hkun hpe lu rim la, lu rim la nna, nanhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai, re n re taw, sat yu mu. Yesu hpe kamsham ni yawng hpe dai ni gap sat kau na, n kamsham sai law, nyet kau sai ni hpe asak shalawt na nga, nan si tawn da nna, nang Yesu hpe kamsham, kamsham ai, pung nga gap sat kau. Lahkawng, nang Yesu hpe kamsham, kamsham ai, pung nga gap sat kau. Masum na wa hta, nang Yesu hpe kamsham, kamsham ai, pung nga gap sat kau. 19 du, Yesu hpe kamsham ni, kamsham nga ai ni hkye hkrang la madu re nga, hkum kru, pung nga gap sat kau. Hpang jahtum e hpung up sara kaba wa, pasta wa ha dung mat ai. Kai, pasta wa, nang Yesu hpe kamsham nga jang, e, ngai n kamsham sai law nga jang, dai kaw na hpyen du jaw bu kaba wa, sa wa na sadat kadun sa jaw mu, ngai hpe gap sat kau, ngai hpe ya jang gap sat kau. Masha langai kaw na 19 du hkra gap sat wa she, langai hpe gap sat yang, ahpraw hpraw ni rai ni woi maw wa, langai hpe gap sat yang, ahpraw hpraw ni woi mat wa, lamu kasa ni woi maw wa mu jang, dai shani, dai hpyen jaw bu kaba wa galai shai mat ai. Ndai wa Hkristan masu re, hpung up masu re, shi hpe jang gap sat kau, Yesu hpe byin nyet ai, gap sat kau, shi galai shai mat wa. Dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, kaja wa dai ten du wa yang, nang Yesu Hkristu hpe nyet na i, kamsham na i, nang na myit la u. Dai ni anhte rai yang gaw, hpung up sara wa zawn hte, nang kamsham na ni ai nga na, hte nyet kau na, marai 19 gaw lawm ai kun, hpung up wa shara hta nang lawm ai kun, anhte atsawm sha myit yu ga. Dai ni na poi lu hkam la na, Yesu a ntsa sadi lu dung na i, kamsham na hta mangan lu nga na i, si ten lu hkra lu kamsham na i, ngu hpe myit yu ra ai. Hpung up sara wa hka lu hkam ya she, nang Yesu Hkristu hpe si ten lu hkra kamsham na myit ni nga, ga shaka la ai le, mali hka o ga shaka la ai ni, tinang buga hpung ngaw na, hka, poi daw, ren jaw shi yang hka lu hkam la, nawng nga, hka lu hkam ya n re, kamsham ni ai, kamsham ni ai nga yau la, n mai masu ai lu, nanhte masu yang gaw, sumsing mungdan n du ai. Ngai rai kaw na pyi mai byin yang, ngai she lama na, ngai rai di pai wa rai yang gaw, dai wa hpe grau ja ai, wan kan wan gade gade htat ai wa kabai ning bang kau na rai nga. Dai majaw, tinang gaw, kaja wa, si ai ten lu hkra, maju jung na, anhte ni kamsham ra ai. Tinang na hkum hpe mung, anhte dinglik yu ra i. Dai majaw, Shingran laika daw kaba 2 daw kaji 10 hta, hpa baw tsun ai ta nga jang, si du hkra maju jung nga u, shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na de ai, nga na, ndai hku tsun da re ai. Ndai Vietnam mungdan kaw kaja wa byin ai mabyin langai mi hpe matut tsun dan mayu ai. Ndai Vietnam mungdan kaw na nawku jawng langai mi kaw e, ndai Myen, a sha Myen da law, Myen mung kaw nga majaw Myen ngu bai tsun salam gaw, ndai Vietnam mungdan kaw na asuya ni hpe gumlang ai ni hte matut mahkai ai Hkristan hpung masha ni nga ai nga majaw, dai Vietnam mungdan kaw na palik du kaba wa gaw nawku jawng de sa wa rai nna, hpung up sara wa hpe sa tsun ai. Hpung up sara wa e, pastor wa e, nanhte nawku jawng gaw Hkristan masha jahpan gade ram nga ai rai, ngu na sa san shaloi, 100 jan nga ai, ngu na tsun ai. Rai yang, dai masha 100 jan hte galoi aten mai hkrum na rai nme, hpawt de gaw poi daw rai nga ai, hpawt de mai hkrum ai, ngu na sa tsun ai shaloi, sara kaba e, hpawt ning ngai poi daw sa shang lawm na, laban sa nawku lawm na, ngai hpe ga shaga na ahkaw ahkang jaw ya rit, nga na ahkaw ahkang hpyi ai. Laban shani, shanhte palik ni sumpu mi hte, dai Vietnam nawku jawng kaw ai, dai nawku jawng kaw sa shang lawm ai. Laban nawku ngut, poi daw ngut ai hpang e, ga shaga ahkang hpyi ai hte maren shi ga shaga ahkang lu ai. Shaloi kaning nga tsun ai ta? Dai ni ngai ndai kaw du sa wa ai lam gaw, Hkristan ni kaw e, anhte Vietnam asuya ni hpe gumlang ai dabung ni hte matut mahkai ai kun-yu masha rawng ai, galoi mung shiga shana na ya re nga lawm ai majaw, anhte du sa wa ai lam re. Tinang hkum tinang mara n lu tum ai ni gaw, n hkrit ra ai. Anhte jep na mung Hkristan ni hpe sha re nga na tsun ai. Tinang na hkum tinang Hkristan n re nga ni gaw, nawku jawng kaw na mai pru mat wa ai, nga shaloi, langai hpang langai pyun, langai hpang langai pyun, pyun, pyun. Minit 10 nga jang, masha 100 jan galaw ga du mu a ta, marai 7 sha nga ai. Shaloi palik du wa, yu wa na hpung up sara hpe ra hku tsun a ta nga, sara kaba e, na a hpung masha ni, Hkristan ni marai 100 jan nga ai nga n teng ai. marai sanit sha re, ngu na tsun ai. Dai ni, anhte ni, o, chyeju dum poi gan htawng ga ga, manau nau, ndai Christmas hkan e, o, ra ai, o, ra ra nga, manu mana Christmas mahkawn e ka ai ka, Christmas wa shan hte sha la, chyeju dum poi wa shan hte sha la, dai ni anhte dan rai timung, kaja wa e, tinang a asak hte yin nna, tinang hpe ahkyak la wa na nga yang, nang ndai marai sanit kaw lawm nga kun? Shing ndai marai 100 kaw lawm nga kun? Ngu tinang hkum hpe tinang san yu dinglik yu ra rai ahkyak ai. Dai majaw dai ni, na hkum nang san dinglik yu. Kaja wa tinang na asak hte te ye shin ye nga jang, Yesu hpe nyet kau wa lu na kun? N nyet ai nga lu na kun? Tinang hkum hpe tinang hpe san dinglik yu na rai ahkyak ai. Dai majaw dai ni anhte poi daw hkam la na re yang i, Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham na, si du hkra maju jung lu ai wa, hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham ai wa chyu sha, poi daw hkam la na ging dan ai. Dai wa chyu sha Karai Kasang kasha a jep re, dai ni poi daw hpe masu na, n mai hkam la ai. Ya nkau mi poi daw hpe jahpoi asawng let na, sha ni shinglet yet di mat ai ni nga. Dai majaw poi daw ngu gaw ye, Yesu hpe myit dum ai hte, kaja wa chyeju dum ai myit hte anhte sha ra ai. Kaja wa Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham ra ai. Hpung up sara wa nang Yesu Hkristu hpe si ai ten du hkra hkap la kamsham na ni, kamsham ni ai nga, ga sadi la ai hte nan, ga sadi n mai lu ai. Dai ni mungkan kaw na Karai Kasang hpaji ninghkring nkau mi hpaw tsun ai ta? Mungkan ntsa hta pyaw dik ai namchyim, nyam dik ai namchyim gaw sadi dung ai lam re. Dai ni sadi dung yang, ngwi pyaw ai. Dai Hkristu hta sadi dung jang, Karai Kasang nanhte hpe grau na nga mung nga mai, chyeju nanhte na kashu kasha darat daroi, lata sin mi tsat, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Hkristu hta sadi n dung, uhpung uhpawng ntsa sadi n dung jang, dai uhpung uhpawng hten run wa, dai kun dinghku hta sadi n dung jang, dai kun dinghku hten run wa, dai a hpoi asi yawng hten run wa, dai majaw sadi dung ai lam gaw mungkan ntsa hta nyam dik ai, pyaw dik ai namchyim gaw sadi dung ai lam re, dai hpe anhte ni n mai malap ai. Karai Kasang hta myit maju jung nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna asak hkrung ra ai. Dai poi daw hpe hkam la na re yang, tinang na hkum hpe dinglik yu nna, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte sit shang ai re yang, Hkristan asak hkrun lam de bung pe nna, Karai Kasang a man hta e myi man pa wa ni, anhte dai na re ngu nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re ai. Poi daw hkam la na ten hta, na hkum hpe nang shawng dinglik yu nna, lawan masha hpe mara n lu raw ya re, lawan wan raw kau ya u, lawan dat kau ya na, hkam la u. Poi daw hkam la ngu jang, mara bai gyit hkang da lam n galaw ga, nang mara raw kau ya jang, na hkum hkam kaja wa na, ngwi pyaw wa na, Hkristan asak hkrun lam hta Karai Kasang nang hpe alak mi re chyeju jaw na re. Mara n raw ya re yang, nang gaw ana byin wa na, cancer ni, twitu ni, nalung yoga, kajawng malap na si wa baw ni byin wa chye ai. Dai zawn re n hkum hkra ga, tinang na hkum hpe tinang shading sharai nna, tinang asak hkrun lam hta jaw kaja de du na matu, poi daw hpe atsawm agawm anhte hkam la sa wa ga, Karai Kasang ntsa sadi dung ai ni, si hkra maju jung ai ni, anhte dai sa wa ga law, ngu na dai ni na, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte ndaram mi wa, n-gun jaw ai lam rai sai, yawng hkra hpe Karai Kasang wa grau htum ai shaman ai chyeju, tut nawng ai, tut nawng ai Karai Kasang bai jaw ya u ga, du na bat laban hta bai hkrum tsup ga, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. Anhte hpe e mungga hte htawn tsun ya ai Sara Myu Li Awng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Ya aten hta gaw anhte ni nawku hpe hpungdim na matu mahkawn hti hkum 53 hpe anhte jawm shakawn nna Sara Rev. Lashi Labya Naw Tawng shaman ai hte e, dai ni a nawku daw jau ai lamang hpe e hpungdim na re. Yesu Hkristu rai kau, asai hte pring nga, dai sai hta sha ai yawng hte tu, yubak sai mai wa na, yubak sai mai wa na, yubak sai mai wa na. sagu kasha, nang hpe kamsham mat na, yubak hpe mung n rawng mat hkra, na sai akyu ang na, na sai akyu ang na, na sai akyu ang na, yubak hpe mung n rawng mat hkra, na sai akyu ang na, sai sai nye a Madu pru wa, ngai shawng wu ai kaw na, si hkra na tsawra lam kaba, ngai hta shagan nga na, ngai hta shagan nga na, ngai hta shagan nga na, si hkra na tsawra lam kaba, ngai hta shagan nga na. Sin ai, baw sin ai, ngwipyaw ai, kabu gara ai, bawng dang ai chyeju nlang hte gaw, dai ni mungkan poi daw hta shang lawm nga ai, nang Madu a shayi shadang sha ni yawng a ntsa, tutnawng rau dinggrin nga nga shangun ya nga mi ga law. Amen. Amen. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a Kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka ba nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna kam bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga lai she galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.